not many people know, but stock markets and equity shares generally work on a quarterly time frame, big time frames. It takes a long time for a bull market to start, but once it does, it works on big time frames. It's like a train with a lot of momentum, very hard to stop. ตัวของเขาเองเนี่ยนอกจากตัวของเขาเป็นเทรดนี่ equity ส่วนใหญ่เลยใช่ไหมฮะ The markets I look at are US, I look at Australia, I look at Japan, I look at UK, and because a number of some of the hedge funds are based in Asia, so they want to look at Korea, they want to look at Hong Kong. Very shortly, I might be looking at Singapore. I do look at silver because I do get asked to have a look at those, or interest rates. Or the Japanese yen. So I understand all those markets. I look at them. I do write about them. So I look at them all. But where I mainly concentrate on are the equity markets. That's where my sort of I came from. But once you understand how all this works, it doesn't take long to find opportunities or trades in markets. For example, I'm not trying to think that I'm a genius or a wizard here, but for example, once you understand how price forms and you understand what you're looking for, most people do not understand what they are looking at in a chart, what they should be, what should price be doing if I wanted to go up there. Most people don't know that. They just buy and hope, which is dangerous. So with this whole system, it's basically understanding that. And the only time I'm an accountant, but I don't look at fundamentals. Sounds crazy, doesn't it? But the only thing in terms of fundamentals I look at is I have a look at to see whether the company's being taken over, or I will have a look at what the company does, primarily because it's important when I'm creating because the research I do and what I do is basically creating a portfolio. So I don't want too many stocks in the one portfolio. So I want to know what industry that particular company's in, whether it has a buyback. So those sort of fundamentals I look at. But in terms of looking at PEs and discounted cash flows and all the fundamentals that people look at, I don't look at any of that whatsoever. Essentially, you could put me in a room, just give me the charts, and I can make decisions off that. What I was going to say earlier was that basically once you understand how all this works, you can go through, let's say, the S&P 500 stocks. You can analyze it very quickly. It's called thin slicing. You can look at that in about 15 minutes. ก็คือมิสเตอร์ดิวินไม่ได้ดูฟันดัมเมนทัลในลักษณะแบบนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นนักบัญชีนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่แปลกคือนักบัญชีแต่ไม่ได้ใช้วิธีการดู PE หรืออะไรในการเทรดก็คือเขาจะดูบ้างว่ามีเหตุการณ์ว่าจะมีการเทคโอเวอร์ของบริษัทมีการประกาศอะไรเพราะมันจะมีผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาในช่วงเหตุการณ์ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเขาพอเขาเห็นราคาและ price มันเคลื่อนไหวก็โอกาสเขาเข้าไปก่อนจะประกาศทำอะไรเห็นบอกว่ามี technical tool บ้างถึงแม้ว่าจริงๆแล้วจะไม่ค่อยใช้ก็ตาม It's understanding price, understanding what the majority of people doing at that particular point in time, understanding the market. No indicators have been used, so there's no RSIs, no stochastics, no MACDs. None of that is being used. So I don't look at any of those indicators. What I do use, as I mentioned earlier, are median lines, and you may want to look at Bollinger Bands. But let me put it this way. What you want to do is to understand price, because all an indicator is a reflection of price. If you understand how price works, you don't look at an indicator. You don't look at them. Because there's no need, because you understand. The reason why people use indicators is because they don't understand how price works, you see? And you look at an indicator, it's easy, it's one line. How easy is that to follow compared to all of what we're talking about here? But to be a professional trader, to be successful at trading, you have to understand the principles of how price works. Then if you want to use an indicator, use it, but understand price. It's not easy. It takes time, but once you do, it becomes very powerful, because then you start understanding how the markets are working. You don't have to sit there and watch CNBC
watch one person after another person after another person giving their views on the market. I listen to that to see whether people are bullish or positive on the market. So if they're getting negative and I see positive price action, that is positive for the market to go up. So if you look at the stock market in the last couple of years, it's gone up on negative news. As long as that, this sounds funny, but as long as that news remains negative, the markets are going to go higher. It's when everyone says that the market looks great, everyone's telling you you're going to buy stocks, it is time to step back. And so when it becomes too positive, I get negative. And when it's negative, I become positive. Because it goes back to what I said earlier, 95% of people get it wrong. And 95% of people trade on emotion. Emotion. This is not emotion. ก็คือเขาก็จะมีการใช้มีบ้างก็คือมี middle line อาจจะในส่วนตัวอาจจะดูที่ Bollinger Band บ้างแต่ส่วนใหญ่เนี่ยวิธี principle ที่สำคัญที่สุดในการเทรดไม่ว่าตลาดไหนก็ได้คือต้องการเข้าใจเรื่องของการเคลื่อนไหวของราคานะครับเพราะ indicator ทั้งหมดเนี่ยก็คำนวณมาจากราคาอยู่แล้วแต่ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงดู indicator เพราะว่าไม่มีความเข้าใจเรื่องของราคาการเคลื่อนไหวของราคาที่ดีพอนะฮะการดูอินดิเคเตอร์มันดูง่ายก็คือเป็นเส้นที่ตัดไปตัดมาก็จะมีคนสอนให้เราไปปฏิบัติตามนั้นนะแต่ว่าเป็นที่มาที่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะผมขอถามเรื่องของวอลลุ่มมันสำคัญขนาดไหนเพราะว่าเท่าที่ฟังเขามาเนี่ยเขาพูดแต่ price pattern แต่ว่าวอลลุ่มเขาให้ความสำคัญกับมันขนาดไหน Volume a little bit differently to what most people do. Most people look at volume as a price bar underneath as volume underneath a price bar. I also look at volume in terms of at each price level. It's called a volume distribution. ก็อาจจะดูบ้างในลักษณะที่เรียกว่า volume at price ซึ่งถ้าราคาขึ้นมาถึงใกล้ตรงจุดที่มี volume ที่สูงตรงนั้นก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าจะเป็น resistance นะฮะหรือว่าการที่มันเบรกผ่านขึ้นไปราคามันก็จะวิ่งขึ้นไปอีกส่วนหนึ่งที่เป็น volume ที่เป็น resistance เหมือนเป็นตัวดูดการเคลื่อนไหวของราคาไปเป็นตัวแต่เวลาดูคอมไบน์กันด้วยกันส่วนใหญ่จะใช้ในตลาดที่เป็น time frame intraday จะ work ได้ดีมากนะครับครับผมในการดู price chart เนี่ยแต่ว่าหลายคนก็ดูแต่ว่าท้ายที่สุดเขาก็ยังขาดทุนส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของการลงทุนนั่นก็คือเรื่องของ hard แล้วก็เรื่องของ money management ด้วยใช่ไหมฮะ How much money you actually allocate to a trade. They're two very important points, and the money management's very important. Every time I put a trade on, I know where I put my stop. I know where I'm going to get out of the trade. I know where I want to take some profit. And as price moves up, I then use the price structure, whatever you're trading. So, for example, if you've got 1 million baht, how much of that 1 million baht do I put on this trade? Yeah? So you do not want to trade more than 1 or 2% of that 1 million baht in any one trade. If you start trading 7, 8, 9, 10% of your money in one trade, you're risking a lot because if you have 3 or 4 trades in a row that lose, you lose nearly half your money. And so my trade size is reasonably small, but I have a few trades so that if one loses, the effect of that is minimal in terms of the stocks that I've got. The other thing you can do too, if in terms of risk management, but and a lot of times to do it properly, you make money on the long side and you make money on the short side because the market goes up doesn't mean every stock goes up. Certain sectors of that market will go up, some might go down, some might not go anywhere. So if you look at the Australian stock market, for example, you'll find the banking sector has had a very strong run. In actual fact, then you look at the mining sector like BHP or Rio. For the last year or so, they've been going down, hedging, and this is how hedge funds supposed to do it. ในส่วนของเรื่อง money management สิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่าเรามีเงินทุนเท่าไหร่นะการลงเข้าไปซื้อเทรดแต่ละครั้งเนี่ยอย่าให้เกินประมาณ 2-3% นะหมายถึงว่าการเทรดแต่ละครั้งไม่ใช่หุ้นแต่ละตัว
นะทุกครั้งที่เข้าไปเทรดก็คือถ้าเราสมมติเรายอมเสี่ยงประมาณถึง 7-8% ถือว่าเยอะแล้วเพราะสมมติถ้าเราพลาด3ครั้งแคปิตอลหรือเงินทุนเราอาจจะหายไปเกือบ 30% ส่วนใหญ่ professional ก็คือจะลองยอมเสี่ยงแต่การเทรดแต่ละครั้งเนี่ยประมาณ 2-3% เท่านั้นของการเทรดแต่ละครั้งไม่ได้หมายถึงหุ้นแต่ละตัวหมายถึงว่าหุ้นตัวนั้นอาจจะเทรด10 ครั้งก็ได้ในช่วงที่เราต้องการคือถ้า loss ได้ไม่เกิน 2-3% ที่เราต้องการนะฮะแล้วส่วนหนึ่งก็คือการเทรดเข้าไปเทรดแล้วต้องรู้ว่าจุดที่ stop loss ของเราอยู่ที่ไหนเราจะไป take profit อยู่ที่ทางไหนนะฮะนอกจากวิธีการพวกนี้แล้วคือต้องรู้จักการ hedging ความเสี่ยงนะฮะในบางส่วนบางตลาดสมมติตลาดเป็น up trend ก็แต่จะมีบางเซกเตอร์เนี่ยยกตัวอย่างของตลาดออสเตรเลียตลาดที่เป็นเซกเตอร์ของแบงค์เนี่ยขึ้นก็อาจจะเป็น long ถือ long position ในแบงค์แต่ว่าถ้าเป็นตัวพวกเหมืองแร่หรือเป็น mining เนี่ยถ้าเป็นทิศทางลงก็สามารถจะช็อตได้เราสามารถจะถือทั้ง long และ short position พร้อมกันในตลาดเดียวกันได้นะฮะเอาละคำถามสุดท้ายนั่นก็คือในส่วนของความแตกต่างของระหว่างกองทุนผู้ที่ประสบความสำเร็จกับเทรดเดอร์ผู้ที่ลูเซอร์บ่อยๆถึง 95% ตรงนี้เนี่ยความต่างแนวคิด physiology ของเขาคืออะไร Rather not say hedge fund because there are many sorts of hedge funds. Hedge funds have got really large resources. You have quant hedge funds, you have hedge funds that use fundamentals. What they do have a really good control over, and they should have, is risk management. Understanding their whole portfolio with regard to risk. But what I'm trying to show here, and I don't want to, I think for an individual to compare themselves to a hedge fund is very difficult, but you certainly can compare yourself to professional traders, you know, people that make money consistently over time is also important in terms of how much you're going to risk in your trade and risk management. So it's really a combination of all of that. But certainly the psychological side is a very important part because you can have all the other risk management and position sizing all worked out, but if you haven't got the psychology to do it, understand that not every trade you put on is going to make money. They don't. That's important to understand. And the day you stop worrying about how much money you're making or losing is the day you start becoming a good trader. It's about the process of trading rather than the money. And that's why most people can't make money is because what they trade is the money. And now what I mean by that is this. When the market goes up, what do people do? If they're making profit, they grab it. Yeah? They don't let it go for. They don't let the process occur. They don't let the flow of price happen. They stop it. So they're willing to let their losses run and cut their profits short. In actual fact, it should be the opposite. You should let the profits run and cut. And it sounds easy, but very difficult, particularly for a lot of people. But if you're trading the process, as I said before, understand the structures, understand where you get in, understand what price should look like when it's going up. It should look like what? As soon as it contracts, they take their money, they run, then it goes up, comes back, and it keeps going up. And they say to themselves, I knew it was going to happen. I should be still long, but they're not. So to answer your question, what do professional traders do? They do that sort of thing. They understand how price works. They understand where markets, where majority of people are going to enter and lose. They understand when the market is going up, what price should look like, and let it happen. Sabai, relax, take it easy.